impressions et souvenirs. Mon cœur triste, mon cœur amer, mon cœur est pareil à la mer, qu'un flux et qu'un reflux déploie. Des vagues y roulent aussi. Celles qui s'en vont sont ma joie, celles qui viennent mon souci. La Vénus de Milo. Ce ne fut ni la chair vivante, ni l'argile, qui servit de modèle à ce corps radieux. La femme a moins d'orgueil, la terre est trop fragile, et ce marbre immortel vient du pays des dieux. Jamais l'âme cruelle aux amantes cachées, ni ce sein, ni ce front auguste pour prison. Et la double colline à sa torse attaché n'ébruite pas un cœur fait pour la trahison. Comme un rocher marin, cette gorge tendue vers l'invisible amour des cieux immaculés brise de nos désirs la caresse éperdue et la refoule au fond de nos esprits troublés. Image de granit sur nos fanges dressées, phare debout au seuil des océans amers, statue le reflet de l'antique pensée, lui encore sur les temps comme un feu sur les mers. Toi qui demeures seul à la porte du temple, dont l'idéal lointain habite les sommets, et que notre regard avec effroi contemple, celui qui mutila la pierre où tu dormais, fit au cœur du poète une entaille profonde. Car, ô fille des dieux, immortelle beauté, tes bras, en se brisant, laissèrent choir le monde dans les gouffres abjects de la réalité. La Vénus de Vienne. Dans ce marbre héroïque en creusant ta statue, un artiste inconnu fixa l'éternité. Ô toi dont la splendeur nous fait vivre et nous tue, femme de qui les temps connurent la beauté. Il te fit cette image immortelle et profonde, où nos premiers regards retrouvent, éperdus, l'amante impitoyable et la mère féconde, à qui tous nos malheurs et tous nos maux sont dus. Pour leur double labeur il arrondit tes hanches, où meurent les désirs, où les races naîtront. Et pencha le sillon de tes épaules blanches vers le joug que lui fait la caresse sous l'affront. Sous ton col généreux il gonfla des mamelles, robustes à la soif comme aux enlacements, où viennent boire, ainsi qu'à des coupes jumelles, la bouche des petits et celle des amants. De plis lourds et profonds il sillonna ton ventre, lac vivant qu'ont creusé les âges révolus, d'où l'humanité sort, où l'humanité rentre, comme fond de la mer le flux et le reflux. Car c'est quand l'homme ploie l'angoisse de vivre que l'amour le saisit et, de son bras géant, le pousse pantelant et comme une bête ivre vers le gouffre natal où dormait son néant. Ultima Gloria. Du grand rêve païen par les âges déchus, femme,
cette douceur amère t'est échue de garder sur ton front cher et découronné, rameau toujours vivant, le laurier de Daphné. Si tu n'es plus debout, autant dur nous sommes, entre l'amour des dieux et le culte des hommes, les poètes du moins te gardant de l'offrant, devant tes pieds sacrés courbent encore le front. Sous le désir troublé dont l'effroi les tourmente, ils ne t'appellent plus leur sœur ou leur amante, mais regarde, pensif, luire dans ta beauté, le dernier rayon d'or de l'immortalité. Les choses n'ont plus de larmes. Ce n'est pas sur nos mots que la mer se lamente. Ne berçons plus nos cœurs à la plainte des flots, car nous ne rendrons pas l'immortel amant, celui que dans leur vide appelle ses sanglots. Ariane, Anaxos, n'attends plus de Thésée. Les sœurs de Prométhée ont fui le roc amer. Les temps sont abolis, la fable épuisée, qui mêle l'âme humaine à l'âme de la mer. Loin des mythes sacrés, la raison nous entraîne, fermant le cycle d'or des vieux enchantements. Et nous n'écoutons plus le chant de la sirène, tendant ses bras d'écume à de mortels amants. Exilés par le temps de la pitié des choses, n'ayant plus pour patrie un monde fraternel, l'homme impie, oublié dans les métamorphoses, immuable poursuit son chemin éternel. Ni les cieux, ni la mer non plus pour son oreille de chansons ou de pleurs. Rien qu'un souffle, qu'un bruit, et leur voix inutile, au silence pareil, ne vient plus consoler nos âmes dans la nuit. L'antique parenté de la terre et du rêve ne scinde plus les esprits de ces lieux radieux. Dans un morne fini l'homme isolé s'élève, et des choses plus loin n'est pas plus près de Dieu. Les femmes et la mer. Depuis qu'Aphrodite la blonde jaillit des bras du flot amer, mieux qu'à nous, fidèles à l'onde, les femmes ont aimé la mer. Et la mer a gardé pour elle le tendre regard d'un amant. Elle vient baiser leurs pieds frêles avec un doux gémissement. L'écume de ses flots plus calmes, que l'orage ne gonfle pas, vient poser l'argent de ses palmes sur le doux chemin de leurs pas. L'âme de la mer est pareille aux lyres qu'effleure le vent. Elle murmure à leur oreille un chant douloureux et vivant. Souvent, j'ai voulu, dans un rêve, assis au bord du flot moqueur, mêler aux chansons de la grève la triste chanson de mon cœur. Quand je voyais et ne mourais par les âcres senteurs de l'air passer sur les plages dorées les belles filles au teint clair.
fantaisie brune. Comme le vol d'une hirondelle, sous un ciel d'aube au blanc rideau, double en passant une ombre d'elle, se dessinent des noirs bandeaux. Leur ombre jumelle se joue sur le ciel de ton front qui luit, et jusqu'aux roses de tes joues, de sa corolle étend la nuit. Avant que l'hiver n'effarouche l'oiseau fidèle, si tu veux, je poserai longtemps ma bouche aux sombres azur de tes cheveux. Fantaisie blonde, tout plein de caresses vermeilles, des frissons d'or venus du ciel s'envolent comme des abeilles de ta chevelure de miel. Et ces filles de la lumière, l'aile vibrante de plaisir, ont fait de ta blonde crinière la ruche où pose mon désir. Leur essaim sur tes lèvres fraîches, des roses laissa la clarté, mais tout le poison de leurs flèches dans tes yeux cruels est resté. Fierté. La vie est implacable et lâche, et n'est clémente qu'aux méchants, car elle meurtrit sans relâche les cœurs vers le devoir penchant. C'est la marâtre qui torture, c'est la courtisane qui ment, et tout dans la grande nature n'est qu'ironie que tourment. Gloire à ceux qui, bravant le doute, et d'eux-mêmes bornant leurs pas, ont ouvert leur propre route, les portes d'ombre du trépas. Puisque l'effroi nous prend de suivre ces grands morts, d'eux-mêmes vainqueurs, et que l'amertume de vivre tente invinciblement nos cœurs, ah, du moins, sans plainte à la bouche et sans importuner les cieux, suivons, vêtus d'orgueil farouche, notre chemin silencieux. Et sans plier sous le mystère que les siècles ont obscurci, sachons descendre sous la terre sans avoir demandé merci. Devant la maison de Théophile Gautier, le poète dort, l'oiseau chante, mais près du poète endormi, la voix de l'oiseau plus touchante garde quelque chose d'ami. Le poète est mort, la fleur brille, mais près du poète, la fleur, dans la goutte d'eau qui scintille, garde quelque chose d'un pleur. Le poète attend, l'aube veille, qui, du ciel penchant les sommets, lui porte de sa main vermeille le laurier qui ne meurt jamais. Comme deux lys jumeaux dont le double calice s'élargit pour laisser saillir, plus vive encore, la flèche au triple feu des étamines d'or, s'arrondissent tes seins au grandit mon supplice.
À leur ombre, ton cœur mûrit la trahison, comme un serpent blotti sous la hauteur des herbes. Et, de sucs meurtriers gonflant leurs fleurs superbes, ils distillent à ma soif la douceur d'un poison. Au jardin de l'amour, la sombre encolie et la ciguerie ont des venins connus. C'est au cœur virginal de deux lys ingénus que j'ai bu l'amertume et la mélancolie. Exil. Je sais une maison fleurie d'où mon cœur n'est pas revenu et qui m'est comme une patrie où l'exil m'a fait connu. Comme une feuille au vent fané à son seuil de lierre jeté, en n'y restant qu'une journée, j'ai laissé mon éternité. Car mon rêve, aux lierre fidèle, mêlant mon âme a suspendu, au doux toit qui me parle d'elle, l'ombre de mon amour perdu. Sitôt que son aile m'emporte, c'est pour y ramener mes pas, et je revois la chère porte qui sur moi ne se rouvre pas. Le jardin tout plein de lumière, où montait sur les cieux pâlis l'orgueil de la rose trémière, dominant la candeur des lys. Et, debout au fond de l'allée, de chênes au feuillage lourd, le vieux mur où la giroflée posait ses rouilles de velours. Un poète. Quand la patrie était comme l'herbe fauchée, sous les pieds la dent féroce du vainqueur. Poète, j'ai pleuré du profond de mon cœur, et sa splendeur éteinte et sa gloire couchée. Devant les morts sacrées dont elle était jonchée, j'ai dit mon désespoir, ma haine, ma rancœur, et j'ai mêlé ma voix au lamentable cœur dont la pitié s'était vers sa douleur penchée. Mais aujourd'hui la France a reconquis son rang et lavé sa blessure auguste dans son sang. Ses fils debout sont prêts à défendre leur mère. En attendant ce jour cher au cœur valeureux, poète, laisse-moi comme en des temps heureux chanter encore l'amour et sa douceur amère. Scepticisme. Quand la mort nous fera rois des sans haleine, squelettes tous les deux, l'un à l'autre pareil, et que, pour d'autres yeux, le penchant des soleils roulera des flots d'or sur la mouvante plaine. À l'heure où le berger, sous son manteau de laine, s'adresse, morne et droit, sur les couchants vermeils, la nuit, nous apportant de fugitifs réveils, nous dira le secret dont la vie était pleine. Nous apprendrons enfin quel Dieu charmait nos pleurs, et pourquoi, sous le fait d'inutiles douleurs, chemine vers son but l'humaine créature. Mais jusque-là marchons et souffrons sans savoir rien, sinon que l'amour est l'unique devoir. Et, le front invaincu, chantons notre torture.
paysage. Comme un cavalier noir sur sa route de feu, de la croupe des monts soulevant des buées, l'orage à l'horizon fouettant le ciel bleu, et prône d'éclair la fuite des nuées. Il galope, sinistre, écrasant son chemin, dans l'air épouvanté roulant et bruit d'armure, et, secouant la mort aux ombres de sa mort, des souffles de la nuit déchaînent le murmure. Tel je le vois passer, le cavalier de fer, au seul vent de ses pas découronnant les cimes, tel un amour cruel est venu de l'enfer, un jour traînant mon cœur vers d'éternels abîmes. Paysage. Sur les eaux et les bois descend la paix du soir, et de l'horizon d'or, comme d'un encensoir, monte un souffle attiédi qui vibre sous la nuit. Derrière le taillis, la lune va frangeant les nuages massifs d'un long frisson d'argent, pour en faire un balcon à son épaule nue. Quand, penché sur le bord de la vie éternelle, gouffre que le néant emplit silencieux, tristement vers l'azur indifférent des cieux, pour la dernière fois se tendra ma prunelle, comptant le peu de bien que la vie eut en elle, et les obscurs déclins de mes jours à Dieu, je n'accuserai pas l'inclémence des cieux, et ne maudirai pas cette heure solennelle. Sans donner un regret aux choses d'ici-bas, je dirais: le sommeil vaut mieux que les combats, et mieux que dans un lit, dans la tombe on repose. Me rappelant pourtant la fleur qu'en vos cheveux, madame, un soir d'été, je vis mourir. Je veux qu'on jette sur mon corps une feuille de rose. Matutine. La gloire du matin monte dans les cieux calmes et ferme, en souriant, les ailes du sommeil. Et le jour triomphant pose son pied vermeil sur les nuages blancs couchés comme des palmes. Ô matin vermeil qui descend les marches d'azur des collines, et jusque vers la plaine incline ton faisceau de rayons naissants. Ô faucheur des ombres dressées, aux sillons obscurs de la nuit, l'or vivant qui, dans tes mains, lui, vient des étoiles amassées. Dans le champ des cieux parcouru, comme le moissonneur sa gerbe, tu nous fais le soleil superbe de tous les astres disparus. En cueillant les fleurs de lumière au matin, as-tu respecté l'étoile de qui la clarté sur mon front brilla la première? L'astre pâle et silencieux qui s'envole au pas de l'aurore et que mon rêve cherche encore au profond du jardin des cieux. Ah,
que jamais la main cruelle ne touche cette fleur d'amour et n'effeuille aux flammes du jour cette rose spirituelle. Lent parmi le calme des eaux, où se double le ciel nocturne, le nénuphar, sous les roseaux, ouvre l'or pâle de son urne. Le matin qui passe, tout blanc, croit voir une étoile tomber, prise aux verdures de l'étang, comme l'aile d'un scarabée. Vers l'astre captif, plein d'ardeur, il étend la main qui délivre, mais de sa tiède et fine odeur, la fleur l'enveloppe et l'enivre. Il s'endort et, sous son front pur, passent les visions aimées d'un ciel terrestre dont l'azur a des étoiles parfumées. Tel désertant l'immensité, je rencontrai sur une grève une femme dont la beauté m'a fait le prisonnier d'un rêve. C'est au rayon de matin clair, à l'heure où s'éveille la plaine, que je voudrais mêler dans l'air, au vent frais ma dernière haleine. Elle irait sous les cieux pâlis et suivrait l'âme parfumée, au cœur inamouré délices, la nuit a longtemps enfermée. Sur l'aile des papillons blancs que le frisson du jour déploie, elle irait au feuillage lent des brises à porter la joie. Et, fidèle à l'appel vainqueur qui sonne à l'orient de cuivre, elle se perdrait dans le cœur de tout ce que l'aube délivre. Des jardins de la nuit s'envolent les étoiles, abeilles d'or qu'attire un invisible miel, et l'aube, au loin tendant la candeur de ses toiles, trame de fils d'argent le manteau bleu du ciel. Du jardin de mon cœur qu'un rêve lent enivre, s'envolent mes désirs sur les pas du matin, comme une saint troublée qu'à l'horizon de cuivre appelle un chant plaintif éternel et lointain. Il vole à tes pieds, astre chassé des nues, exilé du ciel d'or où fleurit la beauté, et, cherchant jusqu'à toi des routes inconnues, mêle au jour naissant leur mourante clarté. L'aurore frange de carmin la robe grise de la nuit et brode en passant l'avenue des doubles festons de jasmin. Une aiguille d'or à la main, comme une fée est venue mettre leur parure connue au ciel d'azur, au vert chemin. Comme Pénélope, sans trêve, elle recommence le rêve qu'emportera la fin du jour. Renaissante et mourante flamme, ainsi recommence dans l'âme l'œuvre éternelle de l'amour.
comme une floraison de lys, monte des horizons pâlis une aube aux langueurs d'amoureuse. Devant ses appâts nonchalants, le rideau des nuages blancs s'ouvre et son lit d'azur se creuse. Les collines, sous ses beaux seins, se frangent, moelleux coussin d'une vapeur de mousseline. Et, sur l'oreiller que lui font les brumes au duvet profond, sa tête se pâme et s'incline. Pâle amoureuse du soleil, voici que ton époux vermeil bondit, superbe, sur ta couche, et que tu t'enfuis du ciel bleu, car son premier baiser de feu a brûlé ton âme à ta bouche. Sur le grand mont échevelé, le sang de ta lèvre a coulé, teignant son faîte en rose pâle. Et, du bord du ciel éperdu, un fleuve d'or est descendu, emportant ton beau corps d'opale. Mais quand il reviendra, le soir, au lit de l'horizon s'asseoir, adieu farouche et solitaire, la mer s'emplira de sanglots, et le soleil à large flot de son sang rougira la terre. Aube qui naît, aube fragile, d'un jour qu'emportera la nuit, sans réchauffer mon cœur d'argile, ton inutile flamme lui. Aube qui naît, aube qui rose, le ciel de fragile couleur, sans distraire mes yeux moroses, s'ouvrent tes yeux tremblants de pleurs. Aube qui naît, aube qui chante, et dont la voix nous dit d'aimer. Sur mes espérances penchantes, tu passes sans les ranimer. Aube qui naît, aube qui pleure, sur l'hélice tes larmes d'argent, sans prendre notre âme à ses leurs, s'envole ton éclat changeant. Fouillant l'horizon, ma prunelle cherche derrière les sommets l'aube sans fin, l'aube éternelle du jour qui ne viendra jamais. Tandis que l'aurore dénoue les cheveux ardents du soleil, l'or des tiens flottant sur tes joues, lui d'un rayonnement pareil. Tes bras nus et ta gorge nue, que baissent tes cheveux mouvants, se colorent comme la nuit de frissons roses et vivants. Et ta bouche où l'âme attirée trouve une éternelle prison, s'ouvre comme la fleur pourprée qui monte au bord de l'horizon. Éloge de la lyre. La lyre est l'ami éternel. L'art montre l'éternel chemin. Tout bonheur durable est en elle. En lui gît tout l'honneur humain. Aux saintes cordes de la lyre vibre, après l'amoureux délire, le réveil de notre fierté. Notre cœur même arraché, elle chante, sitôt touchée, un hymne
d'immortalité. La lyre et la porte fermée qui garde le jardin des cieux. Par elle, à notre âme charmée, s'ouvre un séjour délicieux. Comme un chasseur quittant ses toiles, le poète prend des étoiles au réseau de ses cordes d'or. Et des planètes effarées, volant les ailes déchirées, fuient dans l'azur plus haut encore. Sonore, éclatante et vermeille, oiseau chantant, flambeau qui luit, la lyre à l'aurore est pareille, chassant les ombres de la nuit. Aux ténèbres du cœur levé, souriante et de pleurs lavée, elle monte en resplendissant, et, sur nos têtes suspendues, fait flamboyer dans l'étendue nos larmes avec notre sang.